Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin habibina al-mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma afana min sayyi'il asqam wa maba'i corona bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadina muhtadin ghairad dallin wa la mudillin silman li awliyaik wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nu'adi bi'adawatika man khalafak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al Qur'ana rabi'a qulubina wa zilaa husnina wa dhahab hammina wa humumina wa syafi'an lana yawmal qiyamah bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ba'du. Alhamdulillah สำหรับวันนี้เราจะต่อนะการตัฟซีรซูเราะห์อัลฟัตห์ซึ่งเราจะเริ่มวันนี้นะจากอายะที่9นะอินชาอัลลอฮฺตะอาลาความต่อเนื่องนะของซูเราะตุลฟัตห์นะมันจะมีบทเรียนนะต่อเนื่องอย่างที่เราอารัมภบทมาตั้งแต่แรกนะตอนนี้เราอยู่นะอายะที่9นะอินชาอัลลอฮฺตะอาลาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวชาฮดีจะตัฟซีรต่อแล้วก็ผมจะขยายความจากการตัฟซีรของท่านฟัลยัตฟัดดัลมักซูเราBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وغمومنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا الوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها ما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلاد المسلمين عامة يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah kita sampai ayat 9. Belum kita nak tafsir ayat 9 tu kita sakup dengan ayat 8. Allah Subhanahu wa taala sebut inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah Subhanahu wa taala bangkit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tiga kijah semua, tiga wazifah, tiga kijah. Satu inna arsalnaka syahidan. Allah SWT hatta Rasulullah SAW untuk jadi saksi. Kita sebut dah saksi itu dua cara saksi ya. Saksi cara umum. Ya saksi ke mana cara umum? Cara umum ni ya saksi kata nabi-nabi lepas dah ya sudah tabligh agama dia. Nabi jadi saksi kata nabi-nabi lepas dah dia sudah tabligh agama dia. Saksi yang khah dua cara. Satu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi saksi ama-ama umat dia di hari kiamat. Ama yang baik, ama yang jahat, Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi saksi kita. Dua, saksi yang dua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi saksi kata dia ni sudah sebar agama Islam pada umat dia. Allahumma hal ballagh, Allahumma fashhad. Dua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerja dia mubashiran. Mubashiran ni bawa berita yang baik. Kalau kita mudah-mudah kata dia suruh benar-benar baik ni untuk kita boleh benar-benar berita yang baik masa depan. Ulama kata satu penting kali Rasulullah SAW tafsir kita ialah kalau kita tak syirik pada Allah Subhanahu taala, kita ada la tauhid, man lam yusyrik min umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adkhalahu Allahul jannah. Allah Subhanahu taala balah masuk syurga kita. Lepas tu Nabi tanya Jibril alaihi salam, walaupun wa in zina wa in sarak, walaupun dia berzina dan dia menyuri, Jibril kata walaupun dia nyuri dan dia berzina, kalau dia tak syirik pada Allah Subhanahu taala, duduk dalam tauhid, Allah Subhanahu taala masuk ia syurga. Yang tiga, wa nadhiran. Nadhiran ni amaran kepada orang
orang kafir-kafir dan orang hak maksiat. Dia di sini ulama kata cara Quran dan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nak berdakwah dia kena campur dua. Cara ngah targhib dan tarhib. Targhib ni galak teh, kena sebut fadilat. Ni tafsir. Targhib benda takut. Kecek syurga, seksa Allah Subhanahu taala, dia kena campur dua ni. Sebab itulah kita dalam dakwah kita tak boleh kecek saja fadilat. Tak sebut benda-benda hak maksiat, lari benda maksiat, tak boleh, dia kena campur dua tu. Lepas Allah Subhanahu taala sebut semua sakup paut dengan hijau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gapo panggil supaya gapo Allah hantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tiga hijau ni. Mari ayat yang 9 kata litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Alhamdulillah เพื่อให้ต่อเนื่องนะสำหรับอายะที่8นะจริงๆแล้วอายะ8จะมีนะอินนาอัรซัลนากะชาฮิดันวะมุบัชชิรันวะนาซีรอเราทบทวนนะจริงๆแล้วแท้ที่จริงนบีนี่ถูกอุทิศขึ้นมานะถูกส่งมามี3ภาระหน้าที่หลักที่กล่าวในนะซูเราะห์อัลฟัตนี้ก็คือชาฮิดันวะมุบัชชิรันวะนาซีรันนะ3ประการชาฮิดันนี่จะแบ่งเป็น2ลักษณะใหญ่ๆก็คือแบบอัลอามมะห์นี้นะก็คือนบีจะเป็นผู้สักขีพยานให้กับท่านศาสนทูตเก่าๆนะก็คือรุ่นก่อนๆหน้านั้นว่าจริงๆแล้วพวกเขาเหล่านั้นได้เผยแพร่สัจธรรมจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศาสนาอิสลามริซาละห์เตาฮีดจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียบร้อยแล้วส่วนชะฮาดะห์คือสักขีพยานอัลคัสซะห์นี้นบีจะเป็นสักขีพยานในวันกิยามะฮ์สำหรับประชาชาติของเขาเองนะและก็อันที่2นะจะเป็นสักขีพยานในเรื่องของการปฏิบัตินะสำหรับประชาชาติที่อยู่ตรงนี้นะส่วนมุบัชชิรันการให้ข่าวดีเนี่ยจริงๆแล้วมันจะคู่กับนะกับนาซีรอมันจะเป็นหน้าที่ที่อัลกุรอานจะบอกเป็นคู่มุบัชชิรันวะนาซีรอซึ่งเป็นตัรกีบถ้ามุบัชชิรันเป็นตัรกีบแล้วก็นาซีรอนี้ตัรฮีบก็คือบอกข่าวดีนะการข่าวดีสำคัญประการแรกคือลาตุชริกบิลลาฮิชัยอะไม่ชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตั้งภาคีฉะนั้นหะดีษนี้มีนะเชคฮะลีได้หยิบยกมาเพื่อที่จะอธิบายให้เราเข้าใจว่าถ้าไม่ชิริกแล้วเนี่ยมีสิทธิ์เข้าสวรรค์เลยนะง่ายๆก็คือไม่ต้องพูดรายละเอียดแต่ว่าซอฮาบะห์ก็เหมือนกับเราก็ถามว่าเราชาริกะว่าเราซะนะว่าเราชาริกะว่าเราซินะแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นไอ้พวกปลอมขโมยก็ตามเนี่ยไอ้พวกชอบขโมยนะแล้วก็ซินาก็ตามก็คือหมกมุ่นอยู่กับบาปใหญ่ทั้งนั้นเลยก็ยังเข้าสวรรค์นะถ้าไม่ชิริกอันนี้คือสำคัญที่สุดนะอันนี้คือมุบัชชิรันประการแรกที่ใหญ่ที่สุดนาซีรอเนี่ยเป็นการบอกข่าวร้ายนะถ้าหากนะเราทำไปจะมีบทลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งฟังก์ชันในนี้หน้าที่นี้นบีจะทำควบคู่ไปนะควบคู่ไปdia kena pergi sekali sama mubasyiran wa nadhira yakni targhib wa tarhib insyaallah taala ya lepas Allah Subhanahu taala sebut kerja Nabi sallallahu alaihi wasallam 3 perkara tu apa dia hantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marilah ayat yang 9 ni panggil lam ta'liliyah supaya apa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sini Allah Subhanahu taala dalam ayat ni dia bagi 3 hak. Satu haqqullah wa haqqur rasul al-mushtarak. Hak Allah dan hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali. Yang 2 hak Allah Subhanahu taala khah. Yang 3 hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khah. Hak Allah Subhanahu taala kosi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah beriman pada Allah Subhanahu taala dan beriman pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini panggil hak mustarak. Kosi. Lepas tu mari bagi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ini hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kena muliakan dia, kena besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kena tolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kena berkuat agama Islam.
Maksud dia kita kena musuh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kena difak Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita mulia Nabi dan besar Nabi. Itu hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara nak mulia insya-Allah kita sebut lagi. Saya nak bagi ayat dulu. 3 hak Allah Subhanahu wa taala. Gapo hak Allah Subhanahu wa taala? Wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Gapo maksud tusabbihu? Insya-Allah kita mari tafsir lagi dalam Quran. Gapo dia sebut, kalau sebut wa tusabbihu gapo makna dia? Kita ambil hak nombor 1, ya hak qasi. Kita kena iman pada Allah Subhanahu wa taala dan iman pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara iman pada pada Allah Subhanahu wa taala, ulama sebut kata 4 perkara. Cara kita nak iman dengan Rasulullah, dengan Allah Subhanahu wa taala. 1, al-iman bi wujudihi. 2, al-iman bi rububiyatihi. 3, al-iman bi uluhiyatihi. 4, al-iman bi asma'ihi wa sifatihi. Kata ada 4 perkara ni, iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala tak cukup. 1, al-iman bi wujudihi, kita kena iman pada Allah Subhanahu wa taala ada. Hak ning raddun dah malah pada fa tabi'i. Wa tawa fa dahri, fa mulhid, fa zindiq, tak iman pada Allah Subhanahu wa taala. Hak tu kata tak ada, Allah tak ada. Hak tu rad pada iman bi wujudihi untuk fa dahriin dan fa tabi'in. 2, kena iman bi rububiyatihi Allah Subhanahu wa taala. Gapo-gapo ada tadbir, dah semua ni bawah ngetah Allah Subhanahu wa taala. Segala gapo ada bawah ngetah Allah Subhanahu wa taala. Hak ni mana iman bi rububiyatihi. Iman hak ni fa kufar Quraisy, ya iman hak ni. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaquluna Allah. Hak ni fa Quraisy iman, fa kufar iman. Iman dengan rububiyah. Sebab tu Islam kena fa mukmin kena tambah iman yang 3. Al-iman bi uluhiyatihi. Maksud iman bi uluhiyatihi, sudut ibadat kita tak boleh bui ke orang lain, kena bui ke Allah Subhanahu wa taala saja. Huquqiyatul ibadah lillahi azza wa jalla. Hak ni mana uluhiyatihi. Hak ni fa Quraisy tak boleh terima. Semekana dia dok sembah tokong, dok sembah pohon kayu, dok sembah orang apa ni, orang salihin. Sebab tu dia tak boleh beriman hak ni. Ya iman rububiyah aja ya. Tak cukup, kena iman bi uluhiyatihi. Dan hak akhir kali kita kena iman dengan asma'illah wa sifatihi, nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan sifat Allah Subhanahu wa taala. Tu cara al-iman billahi azza wa jalla. Ya, alhamdulillah. ทั้งหมดนะจากอายะที่8นะก็เพื่อว่านะลิตุมินูเขาเรียกว่าลามลิตาลิเพื่อนะจุดประสงค์เพื่อที่จะให้นะตุมินูนะบิลลาศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala และก็รอซูลิฮิศาสนทูตของพระองค์คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองวะตุอัซซิรูวะตุวักคิรูฮูวะตุซับบิฮูบุคเราะตันวะอซีลาซึ่งอุลามะได้ทัฟซีรตามที่ชาลีบอกตะกี้นะว่าตรงนี้การศรัทธาจะมีต่อ Allah และก็รอซูลร่วมกันจะแยกเป็นศรัทธาและก็ซัพพอร์ตนะตัววักคิรูฮูนี่คือขั้นซัพพอร์ตนบีในเรื่องของการทำงานถ้าเราอยู่ในสมัยนบีแต่ถ้าเราอยู่นะหลังจากสมัยนบีแล้วภารกิจของนบีนะวารสัตุลอัมบิยะอีกมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของตาลีมนะอันนี้คือเป็นการซัพพอร์ตนะตามสุนนะของนบีที่เรียกว่าวะตุวักคิรูเหมือนกันนี่เฉพาะนบีสำหรับอัลลอฮ์แยกอัลลอฮ์วะตุซับบิฮูก็คือการสรรเสริญนะแซ่ซองอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ซึ่งถ้าเรามาเริ่มนะลิตุมินูนะบิลลาห์นี่การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นี่ถ้าหลักวิชาการนะซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะต่างกับสิ่งที่เราเคยเรียนมาในแบบที่เรียนตาดีกาใช่จริงๆแล้วถ้าแบบอัลกุรอานนี้อุลามะจะแบ่งเป็น4ประการ1ต้องศรัทธาต่อวูจูดุลลอฮ์นะวูจูดอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ก็คือการมีอยู่ของพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะอะไรนะเพราะว่ามนุษย์ในโลกนี้เขาเชื่อนะเขาก็ยังเชื่อนะแต่ว่าเชื่อแบบไม่มีพระเจ้าไม่มีอัลลอฮ์นะซึ่งในลัทธิหรือว่าในสำนักคิดของโลกในทางวิชาการจะเรียกว่าพวกเอเทอิซึมนะพวกเอเทอิซึมก็คือพวกไม่มีพระเจ้านะไอ้พวกเนี้ยจะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างเพราะว่าเขาจะเรียกว่าอัตตบีอีก็คือพวกธรรมชาตินิยมนะทุกอย่างมันคือธรรมชาติทั้งนั้นเลยจริงๆแล้วปากก็พูดแต่ว่าการยอมรับสภาพจริงนั้นก็ยังจำนนอยู่อันนั้นคือวูจูดิลลาฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันที่สอง
จะต้องศรัทธาในลักษณะของรูบูบิยะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับบุลอาลามีนเนี่ยก็คือพระองค์ผู้อภิบาลคำว่าอภิบาลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสร้างนะเพราะว่าในลัทธิปรัชญานี่เขามีนะมีเชื่อในพระเจ้าเหมือนกันจะมีพวกแพนเทอิซึมจะมีพวกอิซึมอีกเยอะบางทีเชื่อแค่พระเจ้านี่เป็นผู้สร้างแต่การบริหารจัดการนี้ไม่ใช่แล้วนะพระเจ้านี่ปล่อยให้มนุษย์นะdia ada mazhab falsafah banyak saya bukan rububiyah tapi Allah jadi juga al-khaliq tapi dia lepas kepada manusia sendiri cara rohani itu dimaksudkan dengan rububiyah Allah Subhanahu wa taala itu maksudnya nah อภิบาลทุกสิ่งทุกอย่างนะนอกจากการสร้างแล้วอันนี้คือรูบูบิยะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่ก็ประการที่3คือศรัทธาในเรื่องของอูลูฮียะห์ซึ่งเรียกว่าเตาฮีดบางทีเรียกว่าเตาฮีดอัลมาบูดอันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดเลย penting sekali ย้อนกลับไปยังสังคมของเราเพราะว่าเราอาจจะไม่ถึงอูลูฮียะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารูบูบิยะห์ที่เราศรัทธาคำสอนของบรรพบุรุษของเราจากฮินดูพราหมณ์นี่เราจะมานะเราเข้าใจเราเชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามัชริกัตมุชริกีนมักกะฮ์ที่เรียกว่ามุชริกีนก็เพราะว่าประเด็นนี้เหมือนกันวะลาอินซาอัลตุฮุมมันคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎลายักูลุนนัลลอฮ์หากแม้ว่าได้ถามพวกเขาในเรื่องของการสร้างการอภิบาลต่างๆเนี่ยเขาเชื่อนะบางทีเชื่อมากกว่าเราซะอีกรู้เรื่องมากกว่าเราลายักูลุนนัลลอฮ์อัลกุรอานบอกแน่แท้นะเขาจะต้องบอกอัลลอฮ์แต่พวกเขาฟะอันนาตุชริกุนก็ยังชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการแบ่งปันนะชิริกนี่คือพูดภาษาง่ายๆคือการแบ่งปันนะชาริกะนะแบ่งปันหุ้นส่วนเพราะอะไรนะเวลาไปในสถานการณ์ของมุชริกีนเนี่ยเวลาไปกราบไหว้หรือว่าทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะก็จะแบ่งส่วนหนึ่งให้กับจวิตและก็เทวรูปที่เขาสร้างขึ้นมาหลังจากนบีอิบราฮิมและคือพวกนี้มันสร้างขึ้นมานะบิดอะห์สร้างขึ้นมาเทวรูปหรือว่าพวกจวิตต่างๆก็จะแบ่งนะส่วนหนึ่งให้อัลลอฮ์ส่วนหนึ่งให้นั่นคือการชิริกตั้งภาคีเชื่อว่ามีอัลลอฮ์สังคมเราก็เหมือนกันนะแบ่งปันไปหาในรูปของคนมั่งนะวอลีมั่งอะไรมั่งอันนี้คือการชิริกตั้งภาคีฉะนั้นรูบูบิยะห์เนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่ชิริกเนี่ยสำคัญที่สุดนะอินชาอัลลอฮฺตะอาลาเดี๋ยวเราจะขยายความว่าชิริกในทัศนะตรงนี้ชาฮลีจะได้ขยายความรายละเอียดแล้วก็เตาฮีดอูลูฮียะห์อัสมาวัสซิฟาตแล้วก็พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเราจะศรัทธาในลักษณะนั้นอินชาอัลลอฮฺhak yang kursi Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam kena beriman pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara nak iman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 4 perkara juga ulama sebut. 1 tasdiquhu fima akhbar. 2 ta'atuhu fima amar. 3 istinab ma naha anhu wa zajar. 4 alla yu'bada illa bima syara'a. 1 kita kena percaya hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi khabar kita. Berita hak lepas-lepas dah dan hak ke masa depan. Ya galik khabar ni tak ada suruh. Khabar ni ia panggil sebuah cerita. Cerita Rasulullah SAW sebut dalam Quran dan hadis Nabi lepas-lepas dah. Cerita suratul kahfi kita kena beriman. Dan Rasulullah SAW sebut cerita masa depan, kiamat, kubur, mahsyar, itu kita kena beriman. Itu maksud tasdiquhu fima akhbar. Khabar ni tak ada suruh. 2 ta'atuhu fima amar. Gapo hak Rasulullah SAW suruh kita kena taat. 3 istinab manaha anhu wa zajar. Gapo dia larang hak benda maksiat kita kena berjauh. Hak akhir kali hak penting kali. Hak ni banyak dak leweng dak salah wa alla yu'bada illa bima syar'a. Gapo-gapo tiap-tiap ibadat kita tak boleh buat ibadat sendiri kita, mereka kita kena tunggu ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana ibadat ni tauqifiyah. Dia tak serupa muamalah. Kalau muamalah dia mubah. Al-aslu fil muamalat al-ibahah. Tapi ibadat ni dia tauqifiyah. Kita kena ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ulama tak wa alla yu'bada illa bima syara'a. Waktu cara nak ibadat saya sebut dah dulu itu nekara tak kena sebut dah mula dah.
cara jenis kaifiyah adat tu kita sebut sama dah. Nah, hak tu cara nak iman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pak perkara ni. Ya. Ya. Alhamdulillah. แล้วก็การศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลนั้นก็มี4ประการเหมือนกันอันดับแรกก็คือเราจะต้องศรัทธาในสิ่งที่นบีบอกนะฟีมายุคบัรนะอัวลฟีมาอัคบัรฟีมาอัคบัรนะอย่างก็คือถ้านบีบอกนะเราจะต้องวาญิบศรัทธาอย่างเช่นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เพราะว่านบีเนี่ยจริงๆแล้วการบอกของนบีไม่ได้บอกด้วยความรู้สึกนึกคิดนะสามัญสำนึกเนี่ยมนุษย์นั้นมันมีอยู่แล้วแต่ว่านบีเหนือกว่านั้นเพราะว่านบีนะว่ามายันติกวานิลฮาวาอินฮุวอิลลาวะฮยุนยูฮาอันนี้ฉะนั้นจะต้องเชื่อในสิ่งที่นบีบอกอย่างkeduaใช่ตัวตะอะตุฮุฟีมาอัมรฟีมาอัมรนะถ้านบีสั่งแล้วเราจะต้องทำตามนะคือมีจิตใจที่จะอยากจะตามนบีเนี่ยซึ่งบางทีคำสั่งในที่นี้ในรูปแบบของพฤติกรรมนี่บางทีมันก็ยากนะที่เราจะบอกเพราะว่ายังมีกลุ่มแอนตี้นบีก็เยอะนะแอนตี้มุฮัมมัดจะเชื่อในอัลกุรอานอย่างเดียวนะอย่างเช่นสมัยก่อนนะสมัยปี1990นะผมยังอยู่ต่างประเทศจะมีกลุ่มหนึ่งนะที่มาเลเซียเนี่ยกอซิมอะห์มัดเนี่ยแอนตี้รอซูลุลลอฮ์ฟีมาอัมมัดนี่tak boleh anti nabi กลุ่ม anti nabi dia nak percaya Quran lalu dah dia tu nabi ปุถุชนเหมือนเราในการอธิบายอะไรเนี่ยเราก็อธิบายได้นะเพราะว่ามนุษย์ก็มีสมองเหมือนกันอัลเลาะห์ก็ให้สมองอันนี้ไปเรื่อยเปื่อยนะกุรอานียุมฟะกุรอานียุมกุรอานียุมนี่กอซิมอะห์มัดdi Malaysia tahun 1990 91 itu kok Qadianiyah Ahmadiyah Qadianiyah Ahmadiyah begitu ya Pak baru niใหม่ล่าสุดก็คือจะเชื่ออุลามะไม่เชื่อ Nabi maksudnya kalau tu guru dia bapa dia tu dia berasa terlebih kamat walaupun alasai pasti mana sekalipun จะมีข้ออ้างลักษณะว่าเขาจะเข้าถึงนบีไม่ได้อะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นชัยฏอนทั้งนั้นเลยนะแต่ให้ตามตัวกูเขาบาบอกเขามากกว่านบีอันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งฟีมาอามัดนี่ตอนเลยนะyang tiga sih istinab manha anhu wa zajar hak dia lagi kita kena nak jam ตะกี้สั่งอันนี้ห้ามนะการห้ามของนบีก็เหมือนกันลักษณะพฤติกรรมกลุ่มพวกนี้มันจะมาคู่ถ้าไม่ตามที่นบีบอกสิ่งนบีห้ามมันก็ไม่ละลดนะแล้วก็สุดท้ายที่สุดนะsekali akhir sekali alla yu'bada illa bima syara' alla yu'bada illa bima syara'a เราจะต้องทำตามในสิ่งที่นบีอธิบายนะอย่าไปโดยเฉพาะในเรื่องของอิบาดัตเนี่ยถ้าเราคิดขึ้นเองนะเรียกว่าอุตรินั่นแหละคือบิดอะห์นะใช่ไหมอย่าtak boleh keluar daripada Nabi syarah Nabi อธิบายอะไรนี่เราจะต้องเอาเป๊ะๆนะเพราะว่านบีคือว่าอันนะมุฮัมมัดอัลรอซูลุลลอฮ์คือชะฮาดะห์อันที่สองอันนี้คือหลักการศรัทธาต่อนบี4ประการอินชาอัลลอฮ์ ya cara nak baca ayat ni ya ada dua cara dah cara nak baca we kena kalau kita tafsir hak dhamir tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu kita tafsir dhamir klik balik pada Allah Subhanahu wa taala cara baca ayat baca su litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila tu cara baca yang satu kalau kita nak balik tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu pada Rasulullah raja ila Rasulullah cara baca litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu notis ini lepas tu wa tusabbihuhu bukratan wa asila kerana hak wa tusabbihuhu ni klik pada Allah Subhanahu wa taala jadi kalau kita tafsir hak tu klik pada Allah Subhanahu wa taala semua jadi hak sebut semua tu klik pada Allah Subhanahu wa taala lah jadi litu'minu billah kena beriman pada Allah dan kita kena mulia besar pada Allah Subhanahu wa taala dan kita kena tasbih pada Allah Subhanahu wa taala hak tu tafsir yang mula-mula cara baca kena jadi satu dah semua kerana ya dhamir hak tulah litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila tu cara baca yang satu dua kalau kita nak tafsir nak bagi cara hak saya bagi saat ni cara baca kena wuti di
wa tu'azziru wa tuwaqqiruh, nawuti situ. Karena dhamir itu klik pada Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu wa tusabbihuhu tu ya klik pada Allah. Ya kalau kita capur belakang jadi belik, sebab tu kena wuti situ. Dipanggil waqfun tam. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruh. Uti, lepas tu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Jadi hak akhir tu klik pada Allah Subhanahu wa taala. Tu cara baca ayat tu. Maksudnya mula-mula tu dhamir ya'ud ila Allah. Allah Subhanahu wa taala semua. Yani al-ataf yani wasil ya. Yang kedua kita bagi. Hak saya kita lani kita tafsir tu kita bagi ni. Kalau cara kita tafsir ni kena wuti di wa tuwaqqiruhu wa tu'azziruhu, kena wuti situ. Lepas tu baca wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Tu cara baca lah. จะมีนะวิธีการอ่านฮะเพราะมันจะมีการทับเซตอยู่สองสไตล์สองแนวด้วยกันนะถ้าเราจะนะเรียกว่าอะไรนะการอ้างถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในภาษาอาหรับเราจะมีดอมิรก็คือการอ้างฮูนี่คือใครนะจะเป็นถ้าภาษาอังกฤษจะเป็น relative clause นะก็คืออัลลอฮีฮัวนี่จะบอกว่าใครถ้าในการทับซิดชุดแรกเนี่ยอุลามะจะทับซิดในลักษณะที่เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดเลยหมายถึงจะต้องยิ่งใหญ่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องช่วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าในสุดท้ายคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นวิธีการอ่านลักษณะนี้จะต้องอ่านเชื่อมให้หมดเลยว่าลิตุมินุนบิลลาฮิวะรอซูลิฮิวะตุอัซซิรูฮูวะตุวักกิรูฮูวะตุซับบิฮูฮูบุคระตันวะอัซีลาอันนี้คือการอ่านประเภทแรกเพราะว่าฮูนะยาอูดอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะจะกลับไปยังอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งหมดเลยประเภทที่สองนะเราจะแบ่งนะเหมือนที่เรากำลังอธิบายอยู่แบ่งนะการอิมานต่ออัลลอฮฺและก็รอซูลด้วยและก็การซัพพอร์ตรอซูลด้วยและก็การตัสบิฮ์สะดุดีแซ่ซองอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ต่างหากฉะนั้นเวลาเราอ่านเราจะไปอยู่ที่วะตุอัซซิรูฮูวะตุวักกิรูฮูวะตุซับบิฮูฮูบุคระตันวะอัซีลาเพราะว่าซับบิฮูแซ่ซองนี่เฉพาะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เท่านั้นส่วนวะตุวักกิรูฮูนะเป็นเรื่องของการซัพพอร์ตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการทำให้อิสลามยิ่งใหญ่หมายถึงร่วมสมัยถ้าร่วมสมัยคือแนวร่วมทั้งหมดเลยที่เป็นการขับเคลื่อนในลักษณะของ Islamic Movement นี่ก็เราจะต้องไปอยู่ในตรงนั้นด้วยนะและนี่คือสองสไตล์ในการอ่านเพราะว่ามีนัยยะของการตัฟซีรสองสไตล์เช่นกันนะอินชาอัลลอฮ์ wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruh. Sini kita kena besar pada dan muliakan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita nak muliakan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal dah. Soalan tu itulah. Nah, kalau kita nak amal dengan ayat ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal dah. Ulama ada banyak cara. Satu cara hak penting kali kita kena ikut sunat dia sallallahu alaihi wasallam. Gapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan kita suruh buat gapo kita buat. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lari gapo kita kena tinggal hak dia lari tu. Hak tu hak penting kali cara kita nak muliakan besarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua, jangan lupa selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak. Tu masuk dalam kita besar pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan puasa ni lebih penting lagi dah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni masuk selawat dia masuk dalam ibadah yang besar. Kalau kita selawat dia satu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selawat 10 kita. Selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita ni ya sebut di para malaikat. Sebut atau Muhammad bin Sa'id duk selawat pada Rasulullah. Ya lapa selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kita selawat dia dah kita boleh pahala dan ayah kita pun boleh pahala juga. Lagu mana ayah kita boleh pahala? Bagi kita selawat, ia sebut nama kita, Allah SWT sebut nama kita, ia sebut bin Muhammad, masalah saya Ali bin Muhammad bin Samah. Allah sebut nama ayah kita ke. Sini ulama kata kalau kita selawat pada Rasulullah SAW, kita baik pada ayah kita juga. Masuk dalam birrul walidain ke. Kerana walaupun abah yang mati, kerana nama ia sebut Allah sebut juga nama
ayah dia tu. Sebab tu selawat Nabi tu ia boleh pahala banyak. Ia boleh satu Allah Subhanahu taala sebut kita daripada malaikat pada para malaikat, dan malaikat minta sama Allah Subhanahu taala hapun dosa kita dan rahmat kita, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga minta sama Allah Subhanahu taala untuk hapus dosa kita dan minta rahmat Allah Subhanahu taala. Sebab tu kita selawat banyak pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tiga, kita nak besar muliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kena baca sirah Nabi banyak. Tarikh Nabi kita kena baca banyak. Bukan kita kena baca dengan anak kita di rumah-rumah kita. Biar anak kita tahu sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena gapo nak tahu ni? Karena kita nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, baru kita tahu sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia buat gapo? Nah, ngahli dia buat gapo? Ada lagi saingan dia buat gapo? Ia pergi buat gapo? Kita boleh tahu gapo-gapo maklumat, kita boleh ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu satu kita nak melihat. Pak, kita kena ngaji hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita kena hormat majlis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada majlis-majlis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena hormat majlis ni, kita kena mari ngaji hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Imam Malik radhiyallahu an, beliau yang nak ngajar hadis ni, dia cuci, dia pakai baju hok molek kali, dia pakai minyak bau hok mahal kali, kerana nak pergi majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu masa itu dalam kitab Ar-Rahlah fi Talab al-Hadis, Khatib Baghdadi sebut, dia kata ibu jeking ketik kaki dia kalau dia mengajar dia tak gerak. Malik tak gerak. Ihtiram pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak bangun lari dak. Ihtiram pada majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ulama sebut kata Imam Malik. Sebab tu dia panggil Imam Ahlus Sunnah, Imam Darul Hijrah. Dia la yufta wal Imam Malik mawjud fil Madinah. Tapi fatwa tak wani fatwa kalau Imam Malik ada. Pandai dengan dia boleh martabah pengkat setelah tu kerana dia hormat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak akhir kali hak kita kena besar mulia pada sunat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita duk dengar gapo duk berlaku demo nak fuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam, duk maki Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kena gerak kena balas cara nak balas tu ya duk diikut-ikutlah. Kalau kerja cara kerja hukumah dia, hukumah hak Islam ni cara hukumah ya igak orang hak duk maki Nabi. Tapi kita ni lagu mana? Kita nak balas lagu tu, kita kena sebar dalam Facebook, dalam line, dalam website tu sifat Nabi, akhlak Nabi hak molek-molek. Kena you kena dah modok kada modok maki, orang maki ya cari. Dia masalan fok you duk maki Nabi sallallahu alaihi wasallam, duk seber Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fok you cerak yang mai nak cari pio Rasulullah. Hok duk kena maki tu. Habis kita kena sebar bahasa putih, bahasa sia akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ke Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mai baca. Sebab tu banyak hok duk maki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu hok maki diri masuk Islam. Hok lepas dah cerita banyak masuk Islam. Kerana orang Islam duk sebar akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah cara-cara kita nak besar muliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepas dia meninggal dah. Ya. Alhamdulillah ปัจจุบันนะครับการที่เราจะซัพพอร์ตตัวสุลลอฮ์แล้วก็แสดงถึงความรักท่านนบีเนี่ยนบีไม่อยู่แล้วนะฉะนั้นอุลามะได้ลิสต์นะหลายประการมากนะว่าเรามีวิธีการยังไงหนึ่งนั้นคือเราจะต้องทำตามนบีนะที่เราบอกว่าสุนนะรักนบีเนี่ยเราจะต้องทำตามด้วยนะอันนั้นสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราแค่อ้างแต่ว่าเราจะต้องนบีบอกยังไงเราก็ควรที่จะทำตามนบีห้ามอะไรเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอันนี้คือเพราะว่านบีนั้นมันอันดับการอธิบายอัลกุรอานมันอยู่ที่นบีนะทั้งหมดเลยอันที่สองเราจะต้องศอลาวัตต่อนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุดนะตรงนี้เองนะพอเรามีความรู้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำนะครับแค่เราเข้าใจว่าการศอลาวัตต่อนบีครั้งหนึ่งเนี่ยมาลาอิกะฮ์และอัลลอฮ์นี่จะอ้างนะบุพการีของเราด้วยการอ้างสมมติว่าผมเนี่ยไฟซอลเบนอาลีเบนอาวังซึ่งบุพการีของเราจะได้รับอัสวะผลบุญด้วย
นี่เวลามันเป็นการกระตุ้นให้เราทำอิบาดะห์เพราะถ้าเรารู้ถ้าเราไม่รู้เนี่ยkalau kita tak erti kita tak kuasa nak buat Ustaz ni โอ้อุปการีของเราที่เสียไปแล้วก็ได้รับผลบุญด้วยแค่การสละวัตต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอัลเลาะห์จะอ้างอิงทั้งหมดเลยนะเส้นสายของเรามาทั้งหมดเลยนะคือบัมพบุรุษนะอันนี้คือยิ่งใหญ่นะรักนบีtiga ke apa sih tak ingat majlis hadis majlis nabi majlis hadis majlis hadisการที่นะโยงไปอย่างอิหม่ามมาลิกเลยนะอิหม่ามมาลิกนี่เขาอยู่ที่มาดีนะฉะนั้นเขาจะรักนบีมากๆเลยแล้วก็จะสอนหะดีษนบีนะกิตาบเขาเช่นมุวัตตะนะเขาจะทำทุกอย่างเวลาจะไปนะสอนเนี่ยเขาคิดว่าเขากำลังอยู่ในมัจลิสกำลังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะเทศกาลที่อยู่ร่วมกับนบีเขาก็จะใส่เสื้อผ้าที่มันอลังการนะใส่น้ำหอมที่แพงที่สุดแล้วก็จะมีมารยาทที่สุดอัคละนี่คือถ้าสมมติว่ามีรายงานบอกในตำรานะที่เกี่ยวกับการเรียนหะดีษเนี่ยของอิหม่ามมาลิกเนี่ยบอกว่าถ้าเขาถูกอะไรกัดนี่เขาจะนิ่งนะฮะคือไม่ยอมเพราะว่ารักษามารยาทเราลองดูเวลาเข้าเฝ้าเข้าเฝ้าใครก็แล้วแต่มนุษย์บนโลกเนี่ยที่เราคิดว่าในอำเภอผู้ว่าอะไรเนี่ยพูดง่ายๆคือจะตดก็ไม่ได้ เพราะบางทีรับปริญญาเราประสบการณ์ทุกคนเลยนะเนี่ยโอ้โหจะละหมาดก็ยากอะไรก็ยากก็คือต้องสำรวมมากๆเลยนะไอ้นี่ลักษณะเดียวกันอิหม่ามมาลิกจะให้ลักษณะนี้นะให้คุณค่าเพราะอะไรเขาได้รับขนานนามว่าเป็นอิหม่ามที่ธรรมชาติก็มัซฮับที่ตามสุนนะห์มากที่สุดเพราะบรรยากาศเขาห้อมล้อมด้วยนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มะดีนะตุลมุนัววะเราะห์มาดูซีเราะห์นบีซีเราะห์นบีนี่สำคัญมากการบอกเล่าเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ของนบีชีวประวัติของท่านนบีนี่สำคัญนะเราเนี่ยผมว่ายังน้อยมากถ้าเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์กับประวัติศาสตร์ของคนอื่นบนโลกนี้ที่เราเรียนมาเพราะว่าเราในหลักสูตรเราจะมีเราแค่เรียนตาลิกาถ้าไม่เรียนศาสนาเราก็จะเรียนน้อยหรือเรียนศาสนาก็ไม่ได้ปลูกฝังนะชีวประวัติชีวประวัติของนบีที่แบบลึกซึ้งมากๆว่านบีทำอะไรนะลูกเราพอเรียนระดับมัธยมเริ่มที่จะเข้าใจนะบุคคลสำคัญของโลกแล้วที่ไม่ใช่นบีพอมหาวิทยาลัยนี่อ้างเลยหมดเลยนะถ้าไปคือจะไปสายไหนก็แล้วแต่นี่อริสโตเติลพลาโตนี่ต้องรู้จักแหละอันไหนอริสโตเติลอันไหนปลาโตนะมันอ่านได้ทั้งนั้นแหละปลาโตก็ได้ปลาโตอีกเก็บสาบุรีก็คือต้องรู้จักนะเพราะว่าอริสโตเติลพลาโตนี่มีทั้งการเมืองการปกครองมีทั้งปรัชญามีทั้งอะไรมีทั้งวิทยาศาสตร์นบีtak kena Al-Falatun kena nih. Ini perawat Nabiเรายังน้อยมากประมาณนี้kalauเรียนรัฐศาสตร์habisnya arti ทฤษฎีการเมืองหมดเลยนะมันแต่มักวลีจอห์นล็อกอะไรหมดเลยนะมาสายวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ไอน์สไตน์ตั้งแต่อะไรระบบประมาณรู้เรื่องหมดเลยหารู้ไหมว่าเดคาร์ตเนี่ยนักเหตุผลนิยม rationalism ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตายขณะที่เมาผมได้จากอาจารย์ผมไม่ทราบเหมือนกันนะยิ่งใหญ่ความคิดมาที่ได้เราเก่ตายในคูน้ำเพราะเมานี่นักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่มันดูถูกนะคือมันแบบเกลียดหมดเลยนะอันนั้นคือนักวิชาการที่ไม่ใช่มุสลิมนั่นคือฉะนั้นจะต้องให้นะซีเราะห์อันนบาวียะตอนนี้บรรดาเนาะกิตอปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆให้เขาตระหนักและเข้าใจเพราะว่านาบีนี่ป๊อปปูล่าที่สุดในโลกไม่มีแล้วการเมืองการปกครองสังคมแม้ทั้งชีวิตครอบครัวเนี่ยสปาอุสรอกับนาบีsemua adalah itu deh bukan maksudไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะเรียนชีวประวัติของคนอื่นไม่ได้นะแต่เราจะต้องเน้น bukan tak boleh ngaji lah tetapi kita tinggal masalahnya kita tinggal apatah lagi nak aula nakจะให้ความสำคัญกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องของซีเราะห์อันนี้คือประเด็นของเราเพราะอะไรเราไม่เคยรักนบีพวกkitaนี่บัวเยอะบางทีเลยแค่มูพวกเราเนี่ยว่ารักนบีแต่เรา
cara kanไงเพราะว่าเราไม่รู้จักนบีจริงลักษณะเดียวกันที่อัลกุรอานว่าเรานี่จะนำอัลกุรอานมาใช้ว่ามินฮาจฮายาจุนะคือดุอาจนถึงกิยามะฮ์ก็ไม่ได้เพราะเราไม่เคยเรียนรู้อัลกุรอานไงไม่เคยศึกษาkita dakwah saja je seperti Nabi kita kasih Nabi Allah sallallahu Muhammad nah tapi kita tak kenal kitaไม่รู้จักจริงอ่ะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือใครแล้วเราจะปฏิบัติตามยังไงดำเนินแต่สุนนะฮ์อะไรๆada doa Nabi sallallahu selawat nete sunnah nah selawatต่อนบีรักนบีมากเลยโอ้โหสลาวาตนี่จะให้ยาวไซดีนามุฮัมมัดก็ว่าไปนะมีประเด็นปัญหาแต่ว่ากำลังต่อต้านนบีไม่รู้เรื่องเลยอันนี้คือสภาพจริงของสังคมเรานะอันนี้คือเราจะต้องตระหนักnah kita menentang Nabi kita tak khabar tapi nak ta'zim Nabi itu lebih-lebih pula kadang-kadang kalau Nabi tak suruh สิ่งที่นบีไม่ได้บอกHappy birthday นบีมั่งนบีเคยสั่งเมื่อไหร่จะว่าก็ว่าไปก็แถไปทำไมไม่อ่าน Happy birthday นบีแต่ที่จะอ่านโมลิดมันก็ประเด็นนี้คือสิ่งสำคัญนะเพราะว่าเราต้องรู้จักนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเรารู้จักผมว่าไม่มี Happy birthday นบีเนี่ยดาบไป Happy birthday จะหมดเลยผมไม่ได้อ้างอิงหมดลุดนะเพราะอันนี้ Happy birthday นะเดี๋ยวคนโกรธนะคนโกรธนะแรงเกินไม่ได้แรงหรอกนะความจริงอินsyาอัลลอฮฺตะอาลาsaya boleh mau izah boleh sekarang dua kali masa pun habis insyaallah ya mau izah nak sebut hari ni kita nak masuk dalam bulan apa ni 10 akhir bulan Ramadan ni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut maqama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taqaddama min dhanbihi. Jadi dalam amal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 akhir ni ya qiyamul lail. Saya nak luah sikit faham qiyam Lailatul Qadri ni dengan hadis lain lagi hak sebut amal-amal kalau kita buat jadi masuk dalam amal qiyamul lail. Jadi qiyamul lail ni kita tahu belaka dah cara semaya apa tu tapi saya nak peluah mafhum qiyamul lail ni ambil pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebut as-sa'i 'ala al-armalah wal masakin qas-sha'im tul an-nahar wal qa'im kullul lail. As-sha'im al-qa'im atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata dalam hadis ni orang dok tolong sokmo-sokmo dok tolong orang armalah orang bujang dan orang miskin orang fakir dok tolong wi sedekah dia dok tolong gapo yang berhajat kita tolong yang sokmo pala ya supaya gapo supaya orang dok qiyam lail sokmo-sokmo ambil di pahisya sampai subuh tiap-tiap malam. Kita kena wi luah fikrah ni malam-malam 10 akhir tu wi ada gak kita tolong orang sekeng tolong orang bujang orang armalah ya kerana orang armalah ni berhajat pada orang yatim sebab tak ada orang yatim dengan dia deh ayo berhajat nak banyak-banyak kira tu nak buat tak boleh diri ya kita kena tolong dia lah biasa nak tolong macam mana tak anak yang jalan deh kecek mula lah tu deh ya dua Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wi pahala gapo pahala kal qaim apa ni amal tiap-tiap malam wa kal mujahid fi sabilillah supaya kita duk jihad dalam sabilillah sama-sama tiap-tiap masa itulah orang faham luah nah ia bukan faham qiyamul lail learning tak susah alhamdulillah pak tak payah sebab Allah Subhanahu wa taala wi kita teknologi teknik learning ada alhamdulillah kita tahu mana orang susah ni duit ya tak kena pergi diri dah lah ni alhamdulillah malam-malam 10 akhir tu ada tu kerana apa kerana kalau kita masalah kita 1000 saya sebut lah khutbah Jumaat kita 1000 kena malam Lailatul Qadri supaya kita berapa kali 83 tahun 4 bulan kita nak beri duit umur kita tak hafaz tahu tu umur kita tak hafaz tahu 80 lebih tu nah sebab tu kita malam-malam tu wujud
we ada med nombor 1 sampai 30 50 kot tak apa dah. We ada nama sama kita. Oh 50 banyak dah kalau kira dah. Banyak dah kerana apa? Kerana 80 tahun. Nah, we ada 50 ke 100. We ada tiap-tiap malam Lailatul Qadri. Cerak kena boleh. Kalau kita 10 hari, kalau kita tak sehari tu boleh hadir tak temung dah. Kalau kita tak 10 hari dah. Sah banyak. Kita ada 1000 misal. Kita tak jadi 100. 10 hari jadi 1000. Cerak kita kena boleh Lailatul Qadri. Ya. อันนี้การขยายความให้เห็นนะว่าจริงๆแล้วนะในช่วงนิสฟุลอาคีรก็คือช่วงสุดท้าย10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนซึ่งนะจะเป็นเรานะเข้าใจจากอุลามะที่บอกว่าจะเป็นช่วงที่เป็นไปได้ที่จะมีไลลาตุลกอดรมากที่สุดฉะนั้นซิยามและก็กิยามเนี่ยกิยามคือการตะเราะเวห์การอะไรแล้วก็การละหมาดทัจญุดการอะไรจนถึงตรงเนี้ยมันคืออิบาดัตอีกประเภทหนึ่งแต่ถ้าเราขยายความเชคอาลีกำลังจะบอกว่าหนึ่งในวิธีการที่เราสามารถที่จะทำได้แล้วก็จะได้ผลบุญทวีคูณนะอัลฟิชาฮรินก็คือ 1,000 เดือนนะก็คือนะมันจะมีหะดีษที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนยากไร้นะก็คือซะดะกอฮ์นั่นแหละแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแม่ไม้โอ้พูดถึงแม่ไม้นี่ต้องไปหาเลยอาจารย์ตอนนี้หาไม่ยากคือคิดถึงเมื่อไหร่นะคืน10 คืนสุดท้ายนี้โทรไปเพื่ออะไรโอนเงินเลยช่วยเหลือแม่ไม้นะเพราะว่าเขาลำบากนะต้องลำบากแล้วก็จะได้ทวีคูณนะพระเลนะหรือถ้าอาจารย์จะเอาช่วยเหลือมากกว่านั้นก็ได้นะก็จัดการเลยนะอักกัดเลยนะ อันนี้คือบางทีเรามองข้ามในสิ่งที่ชาลีพยายามขยายนะกรอบของการทำความดีนะในคืนในลาตุลกอดรเนี่ยก็ได้นะ80เกือบ84 เดือนถ้าคำนวณถ้าเป็นละเอียดมันจุดทศนิยมนะ84 ปีเนี่ยไม่ใช่84 เดือนคือไม่มีทางของเขานะจะทำได้ฉะนั้นต้องยิงเป้าแล้วก็ผมเสริมนิดหนึ่งนะมีการวางแผนนะอุลามะสมัยก่อนสอนให้เรามีวางแผนสมมติว่าเรามีเงินโอเคนะ1,000 บาทช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ย10 วันสุดท้ายเรามีเงิน 1,000 บาทวิธีการนะเขาบอกว่าอย่าไปทุ่มนะโอ้อันนี้สุดยอดเลยนะอุลามะอย่าไปทุ่มครั้งเดียวเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคืนไหนที่เป็นไลลาตุลกอดรฉะนั้นต้องแบ่งนะคืนละ100คืนละ100ให้มีทุกคืนความดีมีทุกคืนนะsatu bagi nah supaya amalan ini bukan satu kita wahaniyati ulamaนี่bijakนะก็คือฉลาดมากอันนี้คือวิธีการเพื่อเราจะได้มีทุกคืนนะเหมือนกับการแทงนะไม่อยากจะบอกว่าแทงหวยนะเพราะผมเขาก็ไม่เคยแทงแต่ว่าจะดูแล้วเขาแทงตรงนั้นนะคือแทงให้หมดนะแทงให้หมดให้ถูกเพราะมันจะต้องถูกแน่นอนอินชาอัลลอฮฺตะอาลาถ้าเราไปมันก็ได้แหละ 1,000 บาทมันก็ได้แล้วผลบุญแต่ถ้าไม่โดนไลลาตุลกอดรมันก็จะได้ผลบุญธรรมดานะโบนัสไม่มีแต่ถ้าkita 100 ร้อยนะพอโดนโบนัสคืนหนึ่งวันละ100tak 1000 pun alhamdulillahทวีคูณkhairun min alfi syahrin masya Allah iniคือตัซกิเราะห์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะมีอะไรผิดพลาดนะผมชาฮลีทีมงานนะคณะวิทยาการอิสลามและกรรมการมัสยิดและก็พี่น้องทุกท่านนะอาลีมัสยิดแห่งนี้นะขออภัยนะด้วยในโอกาสนะและก็อินชาอัลลอฮฺตะอาลาเราอยากจะให้พวกเราติดตามต่อไปทั้งไลฟ์นะและก็ออนไซต์วะฟักนัลลอฮุวะอียากุมลิมายุฮิบบุวะยัรฎอأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته